Yuḥenna 16, tiseddarin 13 almi d 15. Lameɛna, mi ara d-yas wemwanes, Ṛṛuḥ n tidet, wagi d yiwen gar yismawen n Ṛṛuḥ Iqedsen, ay yerna Ṛṛuḥ Iqedsen d timmad. Ay atmaten tiyessetmatin, Ṛṛuḥ Iqedsen mačči d lḥaǧa. Lameɛna d timmad i yella. Yerna yebɣa ad nemɛamal yid-s am timmad. Lameɛna mi ara d-yas wemwanes, Ṛṛuḥ n tidet, ad ken-yawi di tidet s lekmal-is. Ur wen-d-ihedder ara ɣef yiman-is, lameɛna ad awen-d-yini ayen akk ara isel, yerna ad ken-id-ixebber s wayen d-itteddun. D Yasuɛ i la d-ittmeslayen, yenna-d ay iɛuzz, ad d-iddem seg wayla-w, dɣa ad ken-id-ixebber yis. Sakin yenna-d ayen akk yellan n Baba d ayla-w. Ɣef wayagi i wen-d-nniɣ ad d-yeddem seg wayla-w, dɣa ad ken-id-ixebber yis. Ayen yakk yesɛa ubabat, yefka-yas-t i umemmit. Ayerna ssɛaya merra n ubabat akked umemmit, d Ṛṛuḥ Iqedsen i d aɣ-tt-id-yettaken. D netta i d lewkil, i d aɛessas n ikufan. Ilaq-aɣ ad t-nissin, i wakken ad ɣ-d-yefk. Tura bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Rriɣ-d s lexbar dakken tamezdayt n wass-agi isɣerblen ama d aṭas n wuguren di ṛṛuḥ, ama daɣen d ccek. Llan deg-s aṭas seg warraw d yessi-s n Yillu i ifazen aṭas, ur d-neṭṭif ara ḥellu. Yyaw ad nili d iḥeqqaniyen, wa nqabel tidet-agi. Nekk walaɣ luluf n yemdanen i yeḥlan deg iseggasen iɛeddan. Lameɛna walaɣ kra seg warraw n Yillu yettwaxtaren ur d-ṭṭifen ara ḥellu-nsen. Teẓram, a wen-d-iniɣ, ur zmireɣ ad d-sfehmeɣ ayagi. Akka, llant leḥwayeǧ ur zmireɣ ad tent-id-sfehmeɣ. Mi nudaɣ ɣef wayagi, yerna steqsaɣ Illu fell-as, Illu yerra-yi-d s tira. Yerna bɣiɣ ad awen-t-id-ɣreɣ, Asmekti ixef 29, taṣeddart 29. Asmekti 29:29 yeshel mliḥ, yeshel mliḥ ad as-necfu. Ayen yeffren d ayla n Umeɣlal Illu-nneɣ. Ayen i d-ittubegnen, ittubeggen-d i nekni akked warraw-nneɣ i dayem, i wakken ad nexdem ayen akk i d-teqqar ccariɛa-agi. Llan sin leṣnaf n leḥwayeǧ. Llant tid yeffren i yellan d ayla n Yillu, llant leḥwayeǧ i d-ittubegnen yerna d ayla-nneɣ i wakken ad tent-nexdem di tudert-nneɣ. Illu yessawel-iyi-d ad iliɣ d aqeddac n wawal-is. Ur ttnadiɣ ara di lbaḍnat n Yillu. Leḥwayeǧ i yeǧǧa Yillu d lbaḍna, ur ttnadiɣ ara ad tent-issineɣ. Lameɛna tid i d-ittubegnen, tewwi-d fell-i yerna sɛiɣ tamasit ad tent-id-iniɣ i ugdud n Yillu, yerna ad tent-xedmeɣ. D ayagi ara xedmeɣ s lemɛawna n Yillu deg yiḍ-agi. Tura, acḥal n yiseggasen aya ideg i ttẓallaɣ ɣef imuḍan, ufiɣ-d belli ayerna nkedrut nerra-d s lexbar deg iseggasen-agi ineggura, ma yella llan kra n iḥebbasen i ḥellu, mačči ɣer Yillu i llan. Makken i yemmut Yasuɛ, leḥjab n lǧameɛ iqedsen icerreg seg usawen d akessar, dɣa yal aḥebbas i yellan si tama n Yillu yettwakkes. Lameɛna nlemd-d deg ujerreb d akken acḥal n tikkal ttɣiman iḥebbasen-agi daxel n wul neɣ tudert n watmaten i ten-iǧǧan ur d-ṭṭifen ara ḥellu. Dɣa i wakken leqdic ara neqdec gar-awen ad yefɛel, ilaq-aɣ ad nemɛamal akked iḥebbasen-agi. Dɣa aselmed-inu tameddit-agi, uqbel ma yella nebdu leqdic, ad sqerdceɣ yerna ad d-slemdeɣ ɣef iḥebbasen mucaɛen yerna i yettilin s umata d aḥebbas i yimdanen, dɣa ur ttaṭṭafen ara ḥellu. Nekki ufiɣ-d dakken s wayagi nrebbeḥ-d aṭas n lweqt mi ara nɛeddi ad neqdec ɣef yimdanen yiwen yiwen. Nekni ma zemreɣ ad d-iniɣ nferres qbel akal. Nekni ur nessenqad ara imdanen yiwen yiwen ma snekmalen ccuruṭ-agi, lameɛna ad tt-nexdem akka yid-wen merra d agraw. Yerna nekni ad neɛreḍ ɛla ḥsab n tezmert-nneɣ ad nekkes iḥebbasen-agi uqbel ad neẓẓel ɣef ḥellu. Tura nekk ad wen-d-fkeɣ kra n iḥebbasen-agi. S umata nekki ttakeɣ-d sebɛa n iḥebbasen, meɛna yezmer ad ilin kter, i yettilin s umata d aḥebbas i tuṭṭfa n ḥellu. Amezwaru, d lqella n tmusni. Lqella n tmusni n wawal n Yillu akked lebɣi-ines. Surfet-iyi ad d-iniɣ dakken s umata d wagi akk i d aḥebbas ameqqran i yettilin di tmezdayt n wass-agi. Lqawiya n imasiḥiyen ass-agi ur ssinen ara aselmed ibanen yerna isehlen n wawal n Yillu. Di Icɛaya ixef 5, taṣeddart 13, Illu yenna-d: "Ɣef wayagi, agdud-iw ad yenfu, axaṭer ur fhimen ara." Ur nessin la awal n Yillu, la ayen i yesnekmal Yasuɛ ɣef umidag. D tagi i d lqella n tmusni. Sakin di Hucaɛ ixef 4, taṣeddart 6. Illu yenna-d lḥaǧa yettemcabin mliḥ i tagi iɛeddan. Hucaɛ 4:6. Agdud-iw yettmettat si lqella n tmusni. Nekni ur nezmir ara ad ken-nesɣer tura s yiwen kan n uselmed. Meɛna umneɣ d akken aselmed-nni n yiḍelli i d-jemɛeɣ deg wawal ass-agi yella am lsas n tmusni n wawal n Yillu akked inubuyen-ines ɣef umidag, ad ken-iɛawen i wakken ad d-teffɣem si lqella n tmusni. Bɣiɣ ay akken ma nella akkagi d agraw, ad d-nqirr i Yillu ddnub-nneɣ n lqella n tmusni. Imi ur nnuda ara ɣef Yillu, yerna ur neɣra ara awal-is, yerna ur neṭṭif ara lweqt i wakken ad nnadi d acu i d-iqqar, yerna ad s-nsuter i Yillu i wakken ad ɣ-yeɛfu deg yiḍ-agi. Yerna nebɣa ad d-nejmeɛ iman-nneɣ i wakken ad nnadi, ad nissin awal akked lebɣi n Yillu. Ad tikim yid-i deg wayagi? Yelha, tura ad ken-id-necdeɣ, ad yi-d-tḍefrem di tẓallit-agi tamecṭuḥt. Init-d imeslayen-agi: Ay Illu, ad nesteɛṛef belli nxuṣṣ tamusni deg waṭas n yeḥricen n wawal-ik akked lebɣi-k, yerna d nekni i d ssebba. Deg yiḍ-agi ad d-nqirr s wayagi am ddnub, wa ntub fell-as. Ad k-d-nessuter ad ɣ-teɛfuḍ, wa ɣ-tɛiwneḍ i wakken ad nnadi ɣef tidet, seg wass-agi d asawen, s wugar n leḥṛaṛa. S yisem n Yasuɛ. Yelha, aḥebbas wis sin, ula d netta, yella s waṭas di tmezdayt, yerna yeqqen ar umezwaru-nni. D lqella n liman. Aṭas si tmezdayin-nneɣ ass-agi i yettwalin lqella n liman d ṭṭɛafa ur neṭṭurru ara. Ur ttamneɣ ara, lameɛna nnig kullec ɛni yettraǧu deg-i Yillu ayagi? Lɛehd Ajdid ur s-isemma ara i lqella n liman ṭṭɛafa ur yeṭṭurrun ara, isemma-yas ddnub. Yerna mi ara nwali ayagi, ad nili newjed ad neǧǧ lqella n liman, yerna ad neldi abrid s liman i wakken ad neṭṭef ayen i ɣ-d-ihegga Yillu. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ Iɛebṛaniyen 3, tiseddarin 12, 13. Ayagi yettwanna s wudem mexṣuṣ n yimasiḥiyen. Iɛebṛaniyen 3, 12, 13. Ḥadret ay atmaten ad yili gar-awen win ara yesɛun ul d amcum ur yettamen ara, ad yexḍu i Yillu yeddren. Lameɛna ttemyenhut gar-awen mkul ass, skud akk nezmer ad d-nini ass-a, i wakken yiwen deg-wen ur isɣaray ara ul-is s leɣrur n ddnub. Twalam amek i isemma umyaru i win ur yettamnen ara? Isemma-yas d amcum, isemma-yas d ddnub. Bɣiɣ ad wen-d-ssutreɣ ad d-ternum ar ɣur-i, u ad as-nessuter i Yillu leɛfu ɣef lqella n liman, u ad d-nendeh s liman-nneɣ. Teẓram? Mi ara nettemɛamal d teswiɛin-agi n ṛṛuḥ, ayen i ilaq ad nexdem d abeddel n wayen n diri s wayen n lɛali. Uqbel kulci, ad s-nessuter i Yillu leɛfu ɣef lqella n liman, yerna ur cukkeɣ ara yella dagi, seddaɣ-d ula d iman-iw yiwen ur yuḥwaǧen ara ad s-issuter i Yillu leɛfu ɣef lqella n liman. Sakin ad d-nendeh s liman-nneɣ s sshala kan. Ad d-nendeh s liman deg Yillu, di Yasuɛ, di Ṛṛuḥ Iqedsen akked wawal n Yillu. Yerna ayagi yezmer ad ibeddel yakk liḥala deg umkan-agi ideg nella. Si tura d asawen amkan-agi ad yeččar d liman. Ihi, A wen-ssutreɣ ad d-teddum yid-i di tẓallit u ad d-nini ayagi. Ayagi nxeddem am ticki ara truḥeḍ ɣer umejjay ass-agi. Zik ad k-id-yewwet kan s leɛqel ɣer yedmaren-ik, yini ldi-d imi-k, tiniḍ-d ah. Ad yernu ad ak-d-iseṭṭeɛ lḥaǧa di taɣect yerna ad ak-d-yefk aṭas n ddwawi. Lameɛna tura mačči akka i xeddmen. Ad ak-d-yekkes aṭas n idammen d waṭas n leḥwayeǧ deg imukan yemxalafen n lǧetta-inek, u ad ten-id-iṭṭef, ad ten-iceggeɛ ɣer laboratoire. Ticki i xedmen les analyses i kullec, dɣa imir ad ten-id-rren. Dɣa amejjay-nni ad d-yaf aṭṭan-inek. Ayen ara neɛreḍ ad nexdem, d akken ad nexdem merra les analyses ilaqen, alamma nufa-d ugur-nneɣ. Tfehmem? Nniɣ-awen-d belli ass-agi ad nṭebbeq aṭas. Ayagi yemxalaf ciṭuḥ, lameɛna ad neɛreḍ i wakken ad nṭebbeq akken ixeddem yal amejjay. Ihi, ad d-nqirr s ddnub n lqella n liman, u ad s-nessuter i Yillu leɛfu, sakin ad t-neǧǧ, sakin ad d-nendeh s liman-nneɣ. Twejdem? Ay Illu, ad d-nas ɣur-k s yisem n Yasuɛ, u ad d-nqirr s ddnub-nneɣ n lqella n liman. Ur nettɛaraḍ ara ad d-naf tisebbiwin, lameɛna d nekni d imassayen. Di leɛnaya-k semmeḥ-aɣ. Ad k-d-nessuter ad ɣ-teɛfuḍ, ad ɣ-tserrḥeḍ seg-s, u ad aɣ-d-tefkeḍ liman-inek. Deg yiḍ-agi nebɣa ad d-neched, yal yiwen deg-neɣ akken ma nella, nekk umneɣ s Yillu Ababat. Nekk umneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ Mmi-s. Umneɣ belli Ṛṛuḥ Iqedsen d Illu. Yernu umneɣ s Tektabt Iqedsen, i yellan d adabu n tidet n wawal n Yillu. Umneɣ s wayen i d-tenniḍ a Ssid Yasuɛ. D awal n Yillu i d tidet. Amin. Yelha, tufam iman-nwen tura? Tbeddel liḥala n umkan-agi di ṛṛuḥ. Aṭas n lerwaḥ n diri n lqella n liman i yeffɣen si tewwurt-inna n deffir. Newweḍ-d ar uḥebbas wis tlata. Mačči merra sɛan-t, lameɛna aṭas i t-yesɛan. D ddnub swayes ur d-nqirr ara. Lemtul ixef 28, taṣeddart tis 13, yessers yiwen n umenzay. Lemtul 28:13. Win yettɣummun lmeɛṣiyat-is, ur irebbeḥ ara. Tzemreḍ ad tɛerḍeḍ ad tneǧḥeḍ di tudert-ik yerna ad tnadiḍ ɣef waṭas n leḥwayeǧ, lameɛna ma yella ddnub yeffren ur nettwaɛfa ara, d lmuḥal yakk ad trebḥeḍ di tudert-ik. Win yettɣummun lmeɛṣiyat-is ur irebbeḥ ara. Win d-yettqirrin yis-sent yerna yettaǧǧa-tent, ad yaf, ad yaf ṛṛeḥma. Ur ẓriɣ ara, lameɛna ttwaliɣ belli di tudert n waṭas gar-aneɣ llan ddnubat, mazal ur nesteɛṛef ara yis-sen, mazal ur ten-id-nqirr ara, mazal ur ntub ara fell-asen. Nɣumm-iten, yerna neffer-iten. Mi ara ttemɛamaleɣ d yimdanen ɣef ddnub ur d-qirren ara, i yesɛan mliḥ azal, ufiɣ-d aṭas i yettxemmimen belli ma yella ffren ddnub-nsen ur t-id-qirren ara zdat Yillu, netta ur iẓerr ara. D tidet, ufiɣ-d aṭas n yimdanen i yettxemmimen akkagi. Teẓram, Illu yeɛlem uqbel. Illu ur k-d-yenni ara qirr-iyi-d i wakken ad iẓer d acu i txedmeḍ. Lameɛna Illu yessutur-ak-d ad d-tqirreḍ i wakken ad yizmir ad k-iɛiwen. I nnfeɛ-ik keččini, mačči i wakken ad iẓer netta. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ daɣen, mi ara s-d-tiniḍ yakk ayen n diri i k-yeɛnan, netta ur iwehhem ara, yerna yeẓra uqbel ad s-tiniḍ. Qqareɣ i yilmeẓyen, ɣas llant waṭas n leḥwayeǧ ur tezmireḍ ara ad tiniḍ i yimawlan-ik, axaṭer ad tsetḥiḍ yerna ad tenneḥcameḍ, tzemreḍ ad tent-tiniḍ i Yillu, yerna netta werǧin ad yessetḥi, ur ifaz ara wayagi? Ihi ad fkeɣ tagnit, ama i yal yiwen deg-wen yellan deg unejmuɛ-agi, ama d nekk, di tilti n Ṛṛuḥ Iqedsen, i wakken ad nwali ma yella ddnub swayes ur d-nqirr ara deg wul-nneɣ neɣ di tudert-nneɣ. Sakin, s sshala kan, yerna s leɛqel, mačči s ṣṣut ɛlayen, qirr-d, S yal ddnub ara k-d-issken Ṛṛuḥ Iqedsen. Yenna-d Yuḥenna: Ma nettqirri-d s ddnubat-nneɣ, netta d unṣiḥ yerna d aḥeqqi, iwakken a ɣ-isemmeḥ ddnubat, yerna a ɣ-issizdeg si mkul lbaṭel. Ihi, ma yella ad d-tqirreḍ, Illu yeddem leqsed di tekdit-ines akked tḥeqqit-ines, iwakken ad k-yeɛfu, yerna ad k-issizdeg. Yerna ayen yebɣun yili deg ixemmimen-ik neɣ deg wul-ik deg yiḍ-agi, ma yella tumneḍ takdit n Yillu, yerna tqerraḍ-d ddnubat-inek merra, ad teffɣeḍ seg umkan-agi tameddit-agi, amzun werǧin yakk i texdimeḍ ddnub di tudert-ik. Axaṭer mi ara ɣ-yeɛfu Yillu ddnubat-nneɣ, imeḥḥu-ten. Ur n-ijemmeɛ ara myal-nneɣ tikkelt nniḍen. Wagi mačči s ṣṣut ɛlayen ara t-id-nini. Ad nɛeddi ad neṭṭef kra n lweqt, ad ken-id-necdeɣ i wakken ad tɛezlem iman-nwen u ad teṭṭfem lweqt akked Yillu. Teǧǧem-as ad wen-d-ibeggen ma yella tella lḥaǧa, ama i txedmem neɣ i d-tennam, yezmer lḥal kra n iseggasen ar deffir. Ma yella di lawan-agi yesmektay-ak-tt-id Ṛṛuḥ Iqedsen, yerna ma terriḍ-as: "Ay Illu, steɛṛfeɣ, ɣelḍeɣ, ɛfu-yi, sizdeg-iyi s idammen n Yasuɛ." Tura ṭṭef akka kra n lewqat di tsusmi. Tura ur bɣiɣ ara ad d-trefdem iqerray-nwen neɣ allen-nwen. Lameɛna ma yella keččini tebɣiḍ ad d-tberrḥeḍ s trennawt tura, axaṭer tqerraḍ-d s lḥaǧa yerna teẓriḍ belli Illu yeɛfa-yak, yerna tḥulfaḍ akken ilaq, di leɛnaya-k rfed-d afus-ik i kra n lweqt ad yili d cchada. Ad k-ibarek Yillu, ad k-ibarek Yillu, yelha. Ur k-yettwaɛfa ara kan, lameɛna tettwasazedgeḍ. Sya d asawen, ulac lḥaǧa gar-ak d Yillu deg uḥric-agi. Yyaw ad s-ninit i Yillu tanemmirt s ṣṣut ɛlayen. Tanemmirt a Yillu, tanemmirt a Yillu imi i yi-teɛfiḍ. Ini-as: "Tanemmirt imi i yi-teɛfiḍ a Yillu, nekk ad d-ṭṭfeɣ leɛfu-inek." Yezmer lḥal ayen nniḍen i tuḥwaǧeḍ ad txedmeḍ, tuḥwaǧeḍ ad teɛfuḍ i yiman-ik. Tikwal d wagi yakk i iweɛren. Ini-as ayagi: "A Yillu, imi i yi-teɛfiḍ, ad ɛfuɣ i yiman-iw." Amin. Ad nɛeddi ɣer uḥebbas i d-itteddun, i icudden mliḥ ar wagi iɛeddan. Aḥebbas-agi d mara ur nettsemmiḥ ara i yimdanen nniḍen. Yerna ayagi iɛum mliḥ di tmezdayt n Lmasiḥ. Bɣiɣ ad wen-d-ɣreɣ d acu i d-yenna Yasuɛ di Marqus, ixef 11, taṣeddart 25. Marqus 11, taṣeddart 25. Mi ara tekkrem ad teẓẓallem, semmḥet ma yella win i ken-iḍelmen, iwakken Baba-twen n igenwan a wen-isemmeḥ ula d netta ddnubat-nwen. Yelha. Ayagi i d-neɣra yenna-t-id Yasuɛ ɣef mi ara nekker iwakken ad neẓẓall. Uqbel ma tebduḍ taẓallit, wali ma yella dɣa s tidet yella win i k-iḍelmen. Ayɣer i d-yenna akka? Axaṭer ma teẓẓulleḍ kečč tesɛiḍ cceḥna yerna ur tsemmḥeḍ ara, lqella n ssmaḥ akked cceḥna-nni i tesɛiḍ ad tili d aḥebbas n tririt i tẓallit-inek. Yasuɛ yenna-d ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ assaɣ ibanen yerna srid akked Yillu, yerna ad k-teldi tewwurt iwakken ad teṭṭfeḍ ayen tessutreḍ, ihi uqbel ad teẓẓalleḍ, ma yella ur tsemmḥeḍ ara yerna tesɛiḍ cceḥna ɣer lǧiha n yiwen i k-iḍelmen akken yebɣu yili, semmeḥ. Sakin ẓẓall. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli ssmaḥ ara tsemmḥem i wayeḍ, ur icudd ara ɣer iḥulfan, lameɛna d leqrar. D leqrar ara teddmeḍ s lebɣi-k. Tiswiɛin ssefhameɣ-d ssmaḥ i yimdanen, qqareɣ-asen, am ticki ara s-tettalaseḍ i walbeɛḍ lḥaǧa. Ssmaḥ, Am ticki ad tcerrgeḍ lkaɣeḍ n ṭṭlaba-nni. Akkagi i iga. Yiwet n tikkelt sselmadeɣ deg yiwen n umkan, yerna lliɣ ttmeslayeɣ-d s wudem mexṣuṣen i tlawin, tid i ǧǧan yerna ḍelmen yergazen-nsent. Dɣa nekk sfehmeɣ-d belli, ɣas akken ttwaḍelment aṭas yerna iɛedda lbaṭel fell-asent sɣur yergazen-nsent, ilaq ad sɛunt addud n ssmaḥ ar ɣur-sen. Dɣa am akken xuyleɣ-d akka yiwet n tmeṭṭut, dɣa nniɣ-as: "Yezmer lḥal teṭṭfeḍ gar ifassen-inem aṭas n lekwaɣeḍ n ṭṭlaba i tettalaseḍ i urgaz-im. Ṭṭlaba n leḥmala, ṭṭlaba n ṣṣber, ṭṭlaba n uḥader, ṭṭlaba n unubu deg waṭas n yeḥricen, ayagi merra ur m-t-ixdim ara. Tura ṭṭlabat-agi merra tettalaseḍ-as-tent, yerna d lḥeqq-im. Tzemreḍ ad teṭṭfeḍ deg-sent. Meɛna uqbel ad txedmeḍ ayagi, mmekti-d dakken Illu yellan deg yigenwan, yeṭṭef deg ifassen-is aṭas n lekwaɣeḍ n ṭṭlaba-nni i k-ittalas. Dɣa Illu ad k-d-yini s kra n imeslayen, yyaɣ tura ad nemsewwaq. Ad tcerrgeḍ lekwaɣeḍ-ik n ṭṭlaba, nekk ad cerrgeɣ widak-iw. Meɛna ma yella tjemɛeḍ widak-ik, ad jemɛeɣ widak-iw." Deg yiwet akkenni n temɛayt, leḥsabat i d-yefka Yasuɛ d wigi: tettalaseḍ-as i yiwen 17 idularen, ma d Illu yettalas-ak 60 melyan. Teẓram, leɛfu i yemdanen mačči lmeɛna-s d akken tfazem di ṛṛuḥ, lameɛna d nnfeɛ-nwen i tettnadim. Axaṭer win ur nettsemmiḥ ara 17 n idularen i wakken ad s-ttwasemḥen 6 n imelyan ur d-yewwi ara akk s lexbar d acu i d ttjara. Dɣa nniɣ-as: "Ma yella tebɣiḍ Illu ad icerreg lekwaɣeḍ n ṭṭlaba-nni-inek, cerreg lekwaɣeḍ n ṭṭlaba-nni i tesɛiḍ ama n wergaz-im neɣ n imawlan-im neɣ n win yebɣun yili." Mbeɛd mi kfiɣ aselmed-inu, lliɣ ur ẓriɣ ara d acu ara yeḍrun mbeɛd, walaɣ di tlemmast tameṭṭut tetteddu-d ɣur-i, tersa-d akken ilaq d tilemẓit yerna tesɛa azal n 30 n yiseggasen, tban belli d tin iḥercen, yerna tbedd deg iman-is. Truḥ-d qbala ar ɣur-i, tettmuqul-iyi-d ar wudem yerna tella tettfeǧǧiǧ. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ a Mass Prince belli makken i telliḍ tesselmadeḍ, nekki cerrgeɣ lkaɣeḍ n ṭṭlaba n 30 000 idularen, imiren tezzi akkin tuɣal. Tefhem aselmed-nni. Ur tuḥwaǧ lemɛawna, ur tuḥwaǧ taẓallit, lameɛna texdem ayen akken i ilaqen. Yelha ihi tura ad neṭṭef kra n lweqt i wakken ad nemɛamal d cceḥna akked lqella n ssmaḥ deg wulawen-nneɣ. Ihi akkagi ara nexdem. Ad neṭṭef kan kra n lweqt, yerna s-ẓẓalleɣ i Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad wen-d-ibeggen ma yella kra n uẓar n terẓeg deg-wen. Nnant-d tira ma yella uẓar n terẓeg yerna yeffeɣ-d ad iḍurr aṭas n yemdanen. Sakin kečč ad teddmeḍ leqrar, ad tcerrgeḍ ṭṭlabat-nni. Aṭas gar-awen, ay ilmeẓyen, tzemrem ad tḥulfum belli imawlan-nwen ur wen-xdimen ara lxir. Yerna sḥissifeɣ imi ayagi iṣeḥḥa deg waṭas n teswiɛin ass-agi. Ǧǧet-iyi ad wen-d-rekzeɣ belli lameṛ amezwaru i d-tettabaɛ lemɛahda, d ɛuzz baba-k d yemma-k. Ihi tikkelt nniḍen tamsalt-agi d kunwi ara tenfeɛ. Mačči mḥettem ad twafqeḍ akk ayen i xeddmen, lameɛna tewwi-d fell-ak ad tesɛuḍ addud n leqder ar lǧiha-nsen. Werǧin walaɣ amasiḥi i yellan yettwabarek s tidet sɣur Yillu, ur yesɛi ara addud yelhan ar imawlan-is, d lmuḥal. Ihi wagi d ccerṭ yesɛan mliḥ azal i lbaraka n Yillu. Ur d-ttmeslayeɣ ara kan ɣef waddud n diri ɣer lǧiha n imawlan neɣ n yergazen neɣ n tlawin, lameɛna d wigi i yeqwan. Ihi tura ad d-ẓalleɣ, u ad as-ssutreɣ i Ṛṛuḥ Iqedsen ad aɣ-d-ibeggen ma llan yeḥricen ideg tella lqella n ssmaḥ deg wulawen-nneɣ d tudert-nneɣ. Sakin ad ken-ssedduɣ mbeɛd deg yiwet n tẓallit ideg ara tsemḥem. Ad k-in-nessuter tura a Ṛṛuḥ Iqedsen s yisem n Yasuɛ, ad d-temmeslayeḍ ɣer wul n yal yiwen dagi. Beggen-aɣ-d ma llan yeḥricen n terẓeg, n cceḥna, neɣ n lqella n ssmaḥ, yerna efk-aɣ lebɣi ad nsemmeḥ. Tura Ṛṛuḥ Iqedsen yezmer ad k-d-ismekti isem, neɣ ismawen, neɣ kra n teswiɛin. Tura bɣiɣ ad tebɛem taẓallit-agi. A Sidi, ma yella tella deg wul-iw kra n cceḥna, neɣ lqella n ssmaḥ, neɣ terẓeg, bɣiɣ ad tt-ǧǧeɣ tura. Bɣiɣ ad as-serrḥeɣ tura. Ma yella walbeɛḍ i yi-iḍelmen, neɣ i yi-iḍurren, ad as-semḥeɣ tura, am wakken i bɣiɣ ad iyi-isemmeḥ Yillu. Ay Illu, ad as-semḥeɣ. S yisem-ik, a Ssid Yasuɛ, yernu umneɣ belli teɛfiḍ-iyi. Tanemmirt a Sidi. S yisem n Yasuɛ. Yelha, tura ad nkemmel. Wagi i d-itteddun akka, d yiwen gar iḥebbasen yakk yellan aṭas. Wagi, d attekki di ssḥur. D mi ara tiliḍ s yiwen n wudem akka tettekkaḍ di lecɣal yeɛnan ssḥur. Lecɣal yecban zziyara, neɣ Ouija planche, neɣ les horoscopes, akked waṭas n iberdan yemxallafen swayes lxurafat akked lɛibada n cciṭan ṭṭfent amkan-nsent akken ilaq di tmetti-nneɣ. Wigi akk daymen ttilin d iḥebbasen i ḥellu. Yerna nekk akked Ruth njerreb-d ayagi aṭas, aṭas n tikkal. Imdanen ttasen-d i wakken ad ḥlun, lameɛna mazal ssḥur n ṭṭlam yella ɣef tudert-nsen, dɣa yettas-asen-d d aḥebbas n ḥellu i ttnadin. Llan waṭas n leṣnaf n ssḥur. Aṭas si lmusiqat n lweqt-agi, am lhard rock d wayen nniḍen, i yellan s tidet n cciṭan. Tesɛa tazmert n cciṭan deg-s. Yerna ma nella d wid i s-yesmeḥsisen, yezmer ad niḥwiǧ aserreḥ seg-s. La drogue, ur sɛiɣ ara lweqt i wakken ad tent-id-adreɣ merra, ttekleɣ ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad wen-d-iwerri, lameɛna tura ǧǧet-iyi kan ad awen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Nekk akked Ruth nella deg yiwen n umkan, dɣa mi d-iwweḍ lweqt n tẓallit ɣef imuḍan, yiwet n tlemẓit i yesɛan azal n 18 n yiseggasen di leɛmer-is, tusa-d ad nẓall fell-as. Dɣa mi tt-nexẓer s allen, tmuqel-aɣ-id s yiwet n tmuɣli yessewhamen, d tamuɣli seɛɛun daymen yemdanen i yettekkan di lecɣal-agi n ssḥur. Ihi, nella nebɣa ad tt-nɛiwen uqbel ad nẓall fell-as. Dɣa, nniɣ-as: "Ɛni tettekkaḍ yakan di lecɣal n ssḥur?" Tenna-d: "Ala." Yerna ḥulfaɣ d tidet i d-tenna. Meɛni mi bɣiɣ ad ḥettceɣ, nniɣ-as: "Ɛni truḥeḍ yakan ar zziyara? Tleɛbeḍ yakan Ouija planche?" Tenna-d: "Ala, ula d yiwen." "Ɛni kra n wass ɣran-am-d l'horoscope-inem?" "Ala." Lameɛna mazal yella uḥebbas. Sakin, Illu yefka-yas-d i Ruth awal n tmusni. Dɣa tenna-d: "D la musique n rock." Dɣa tilemẓit-nni teɣli ɣer deffir, mebla ma nẓul fell-as. D wagi d aḥebbas. Mbeɛd ayagi teṭṭef-d ḥellu. Tura nekni ad nɛeddi ɣer usurif i d-itteddun. Asurif-agi d akken ad negzem yal assaɣ akked ssḥur, lameɛna uqbel ayagi ǧǧet-iyi ad wen-d-ɣreɣ aḥric si tektabt n Tuffɣa ixef 23. Taktabt n Tuffɣa ixef 23. Taṣeddart 24 d asawen. Ihi tigi llant d lewṣayat sɣur Musa i wegdud n wat Isṛayil i wakken ad ẓren amek ara mɛamalen akked lɛibadat d ddiyanat ara afen di tmurt n Kanɛan waqbel ma yella ad awḍen ar ɣur-s. Dɣa Musa iɛeggen-asen d akken ur ilaq ara yakk ad ttekkin akken yebɣu yili di lecɣal yeɛnan lexdayem n cciṭan. Ihi yenna-d di tṣeddart 24: "Ur ttseǧǧid ara zdat n iṛebbiten-nsen, ur ten-ttɛebbid ara, ur ten-ttɛanad ara, ur ten-ttɛanad ara deg wayen i xeddmen, lameɛna hudd tiɛencurin-nsen, rẓ-itent." S imeslayen nniḍen, ur ilaq ara yakk ad ttekkin di yal ṣṣenf si leṣnaf n lecɣal n ssḥur. Dɣa ɣef lsas n wayagi yakk, Musa yefka-yasen-id lewɛud ifazen mliḥ. D Ameɣlal Illu-nwen ara tɛebdem. Ad ibarek aɣrum-ik akked waman-ik. Ad sbeɛdeɣ fell-ak lehlak, di tmurt-ik ur tettili tmeṭṭut iwumi ara texṣer tadist, ur tettili tɛiqert, yerna ad k-sɣezfeɣ di leɛmer-ik. Acḥal fazen lewɛud-agi! Ulac tiɛiqert, ulac axṣar n tadist, ulac ugur n tlawin, ulac lehlak. Tudert-nsen merra tesɛa ṭṭmana. Anwa ur nebɣi ara ayagi? Lameɛna ilaq ad nefhem d anwi imi d-yefka Yillu lewɛud-agi. Ttwanefken-d kan i wid ara igezmen assaɣ-nsen akked ssḥur ay akken yebɣu yili ṣṣenf-ines. Ǧǧet-iyi ad wen-d-fkeɣ yiwen n umedya isehlen. Kra n yiseggasen ar deffir, lliɣ deg yiwen n unejmuɛ n tẓallit n les charismatiques. Ufiɣ-d iman-iw qqimeɣ d tama n yiwen n yilemẓi, almi d umbeɛd i ẓriɣ belli ilemẓi-nni yella yakan d akaṭuliki. Mi nella nettmeslay, nniɣ-as: "Ɛni tɣeḍseḍ di Ṛṛuḥ Iqedsen?" Yenna-d: "Ih, meɛna." Mi ara wen-d-yini yiwen "ih, lameɛna", ad tilim teẓram d acu ara d-yini mbeɛd, neɣ ala? Lameɛna ttmeslayeɣ s tutlayin. Dɣa nniɣ-as: "Atan ugejdur nniḍen." Nekk ur hdireɣ ayagi yid-s, yerna ulac d acu i d-heggaɣ, nniɣ-as kan: "Ɛni truḥeḍ yakan ar zziyara?" Yenna-d: "Ih, tikkelt mi sɛiɣ 15 n yiseggasen. S uqeṣṣer i ruḥeɣ, ur ttamneɣ ara s wayagi." Nniɣ-as: "Meɛna truḥeḍ?" Yenna-d: "Ih." Nniɣ-as: "Tebɣiḍ ad testeɛrfeḍ zdat n Yillu belli ayagi d ddnub, yerna ad s-tessutreḍ leɛfu i wakken netta ad ak-iserreḥ seg wayen akk i k-d-yewwi wayagi n diri?" Ur cukkeɣ ara yakk belli iqenneɛ-it wayen akken i s-d-nniɣ, lameɛna i wakken kan ad ay-ibellez, yenna-d: "Ih." Dɣa nẓul-d taẓallit-agi tamecṭuḥt isehlen. "A Sidi, bɣiɣ ad steɛṛfeɣ belli ruḥeɣ ɣer zziyara, yerna ur ilaq ara ad xedmeɣ ayagi, rriɣ-d s lexbar belli d ddnub. Ad k-in-ssutreɣ ad iyi-teɛfuḍ, u ad iyi-tserrḥeḍ seg wayen n diri i yi-d-tewwi. S yisem n Yasuɛ." Dɣa serseɣ afus-iw fell-as, ẓẓulleɣ, dɣa din din ittmeslay s tutlayin. Twalam, wagi d aḥebbas yeffren. Mačči kan d aḥebbas i tukciwin n ṛṛuḥ, lameɛna d aḥebbas ula i ḥellu. Ihi deg yiḍ-agi, ma yella ad tettekkim yid-neɣ. Axaṭer ur zmireɣ ad xedmeɣ lḥaǧa nnig lebɣi-nwen, ula d Illu ur yezmir ad yexdem ayagi. Ma yella ad tettekkim, ad neǧǧ merra yal attekki di lecɣal n ssḥur. Akka? Twejdem? Tura, nekk ttwaliɣ belli ayagi yeɛna 50% n yemdanen i yellan dagi. Tagi d tamuɣli-inu kan nekk, yezmer lḥal ɣelṭeɣ. Lameɛna ayagi iban mliḥ ass-agi. Aṭas n wudmawen n ssḥur i yellan. Tzemreḍ ad truḥeḍ daɣen ɣer tḥanut n les souvenirs, dɣa ad d-tawiḍ yiwen uṛebbit akka d amecṭuḥ, ad t-id-tawiḍ ad t-tɛelqeḍ deg uxxam, am uzrar. Ad wen-d-rnuɣ taqsiṭ nniḍen, axaṭer ur tḥeqqeɣ ara belli tettwaqenɛem s wayagi. Kra n yiseggasen ar deffir, di Marikan mi lliɣ qeddceɣ, tella yiwet n tmeṭṭut i yellan d tanezzarfut. Tella d taɛeggalt seg uxxam n ccṛeɛ ɛlayen n la Virginie. Tella tesɛa yiwen n ṣṣenf n lehlakat n iẓerman i wazal n 10 iseggasen. Ɣas akken tupiri, lameɛna ur s-ikkis ara lqerḥ. Makken i lliɣ nekk qeddceɣ di tmezdayt umi qqaren Méthodiste, lliɣ sɣamayeɣ imdanen ɣef ukersi, dɣa ttẓallaɣ fell-asen am akken i xeddmeɣ tiswiɛin. Tella tbedd dinna, dɣa tusa-d tezmert n Yillu fell-asen. Dɣa nniɣ-as: "Twejdeḍ?" Tenna-d: "Ala, mazal." Nniɣ-as: "Mi ara twejdeḍ, ini-yi-d." 10 dqayeq mbeɛd, tenna-d: "Tura wejdeɣ." Ihi sɣamaɣ-tt f ukersi-nni, ṭṭfeɣ-d iḍarren-is, yiwen deg-sen wezzil, yegma-d uḍar-is, dɣa teɣḍel-itt tezmert n Yillu. Truḥ deg-sent azal n 45 dqayeq. Mbeɛd teḥka-yi-d belli makken i ẓẓulleɣ fell-as, 10 snin-nni timezwura, tella tettwaserreḥ s lekmal si lqerḥ. Lameɛna almi d umbeɛd tufa-d belli makken i s-xedmen l'opération imejjayen deg iẓerman-ines, xedmen-as amerṣun n wuzzal i wakken ad yeṭṭef iẓerman-is. Meɛna makken teḥla, iruḥ wuzzal-nni. Dɣa ulac yakk later n wuzzal-nni deg iẓerman-is. Ihi, mbeɛd ayagi, yiwet si temdukal-is terbeḥ-d arraz di lleɛb i yellan d tteḥwas ar Miksiku di snat yid-sent. Ihi ruḥent di snat yid-sent ar Miksiku ad ḥewwsent. Mi d-uɣalent, tsawel-d tmeddakelt-is i Ruth akked nekkini, yerna tella teqḍeɛ layas, dɣa tenna-yaɣ-id: "Tameṭṭut-agi akken kan teɛreḍ ad tenɣ iman-is. Yyaw a ɣ-d-tɛiwnem." Dɣa nruḥ s lemɣawla, dɣa nebda nettmeslay yid-sent. Sufella akka ulac d acu i ibeddlen. Nniɣ-asent: "Ɛni truḥemt ar Miksiku?" Nnant-d: "Ih." Nniɣ-as: "Tewwimt-d akka kra n souvenir yid-kent mi d-tuɣalemt?" Dɣa imiren, tenna-yi-d tmeṭṭut-nni: "Nekk wwiɣ-d yiwet akka n tteswira d timdewwert." Nniɣ-as: "D tteswira n wacu?" "D arebbit n yiṭij." Nniɣ-as: "D wagi d ugur. Aql-ikem ddaw ddeɛwessu, axaṭer tewwiḍ-d leḥwayeǧ yettwaneɛlen s axxam-im. Nnant-d tira ma tewwiḍ-d lḥaǧa yettwaneɛlen s axxam-ik ad tettwaneɛleḍ am lḥaǧa-nni d-tewwiḍ." Tella tuɣ awal, tekker, tṣubb-d, dɣa tesseftutes-it yakk d imecṭaḥ, dɣa tḍegger-it ar iḍumman. Dɣa seg imiren ur tesɛi ara ugur, lameɛna qrib i s-d-yesqam wayagi tudert-is. Akkagi i iga wayagi di tidet. Illu yekreh mliḥ lɛibada n lmeṣnuɛat. Ur cukkeɣ ara nerra-d s lexbar acḥal i yekreh Yillu lɛibada n lmeṣnuɛat. Ihi, tura ad wen-nefk tagnit, ma yella akka walbeɛḍ n wussan ideg tettekkaḍ di ssḥur, yerna werǧin i temɛamaleḍ d wayagi. Ma temɛamaleḍ yid-s, aql-ik d ilelli. Meɛna ma ur temɛamaleḍ ara, ad ak-nefk tagnit-agi tura. Ad s-neǧǧ i Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-yers fell-aneɣ u ad aɣ-d-imeslay. Netta iceffu mliḥ, yezmer ad k-yawi 20 iseggasen ɣer deffir ar lḥaǧa i d-yeḍran. Yelha, tura ad ken-sedduɣ di tẓallit i wakken ad ken-ɛiwneɣ. Lameɛna-agi ilaq ad yebnu ɣef lsas n westeɛṛef-nwen. Init-d imeslayen-agi: A Sidi, ma yella ttekkaɣ kra n wass di ssḥur, ɣas ur ɛlimeɣ ara, d ayen yebɣun yili, ad t-id-qerriɣ am ddnub, yerna ad t-ǧǧeɣ. Ad k-in-ssutreɣ ad yi-teɛfuḍ, yerna ad ddmeɣ leqsed d yiman-iw tura, d akken sya ar zdat d lmuḥal ad ttekkiɣ di leḥwayeǧ-agi. Ɛfu-yi a Sidi, yerna serreḥ-iyi seg wayen i d-ittekken sɣur-sent. Di lawan-agi, s yisem n Yasuɛ. Amin. Yelha. D lḥaǧa yeqqnen mliḥ ar tagi, deg ixef-nni yakan n Tuffɣa 23, taṣeddart 32. Tuffɣa 23:32. Newweḍ-d ɣer yiwen uḥebbas nniḍen. Ur txeddmeḍ ara leɛqed yid-sen, ur txeddmeḍ ara akked iṛebbiten-nsen. Zemren yemdanen ad kecmen di kra akka n leṣnaf n lemɛahdat akked yemdanen i yesɛan iṛebbiten n lekdeb. Yerna ma txedmeḍ ayagi ad tettekkaḍ di ddnub n yemdanen-nni akked iṛebbiten-nni-nsen n lekdeb. Yezmer ad wen-d-ittban wayagi belli d ayen ibeɛden yerna ur ken-teɛna temsalt, lameɛna ad wen-d-fkeɣ yiwet n liḥala mexṣuṣen. Yezmer lḥal kra gar-awen ad ten-iqerḥ wayagi, lameɛna ad d-iniɣ ayagi s leḥmala axaṭer ẓriɣ d tidet. Tella akken yiwet n terbaɛt i ixedmen lemɛahda d ccarika yeffren i yuɣen merra timura iheddren tanglizit. Tagi d la franc-maçonnerie. Yerna ma yella tettekkaḍ di la franc-maçonnerie aql-ik ddaw n ddeɛwessu. Mačči ala kečč, meɛna ula d tawacult-ik d warraw-ik. Ttmeslayeɣ-d ayagi seg wayen i d-jerrbeɣ nekk akked Ruth, nemlal-d ayagi yerna nemɛamal yid-s yerna nnuda deg-s almi d aẓar. La franc-maçonnerie d yiwet akka n ddiyana n lekdeb, ay akken tebɣuḍ tiniḍ-d, mačči d ayen yeffren. Tigi d tikerkas. Yerna timeɣriwin-nsen timeqqranin ttwassnent yerna ttwafeḍḥent-d sɣur yemdanen ur yellin ara d les francs-maçons. I wakken ad d-fkeɣ kan yiwen n umedya isehlen fell-as, les francs-maçons steɛṛfen s yiwen n uṛebbit, isem-is Jah Bolon. D wagi i d isem n uṛebbit-agi. Ja, lmeɛna-s Jéhovah, Bu, lmeɛna-s Baɛal, On, lmeɛna-s Osiris. Yerna di yal lɛibada ideg ara yeddukel uṛebbit n tidet akked Baɛal akked Osiris, ad yili d tacmat zdat n tmuɣli n Yillu. Win yebɣun ixdem-it. Ɣas yella d imḍebber anglikani. Ɣas ad yili d imḍebber di Canterbury, axaṭer win iɛeddan c'est un franc-maçon. Mačči d wagi n tura. Ulac yakk lxilaf axaṭer Illu ur ixeddem ara maḥyaf. Nekni nwala aṭas n wayen n diri di tudert akked twaculin i d-tewwi ddeɛwessu-agi. Ad wen-d-fkeɣ amedya d amecṭuḥ. Mi nella di Lustrali tikkelt-nni iɛeddan nexdem akka yiwen n unejmuɛ n ḥellu deg yiwet akka n tṣebḥit. Yiwet seg wid i d-iqeddmen tella d yiwet n tlemẓit i d-yettbanen belli akka d yiwet i tḍerref tmetti, lameɛna tetteddu ad d-teffeɣ seg wayagi. Tewwi-d yiwen n llufan i d-yettbanen belli ussan-nni kan i d-ilul. Nenna-yas: "D acu i fi tebɣiḍ ad neẓẓal?" Tenna-d: "Ẓẓalet ɣef mmi-agi." Yettban-d yesɛa 6 n wussan di leɛmer-is, lameɛna tenna-yaɣ-id 6 n ssmanat i yesɛa. Nenna-yas: "D acu i d ugur-ines?" Tenna-yaɣ-id: "Ur yebɣi ara akk ad yečč. Azal n yiwet n tɣenjawt n uyefki kan i yettess." Dɣa nekk akked Ruth nsers ifassen-nneɣ ɣef tmeṭṭut-nni mi akken i teṭṭef agrud-nni gar ifassen-is. Ters-d tezmert n Yillu fell-as, dɣa teɣli ɣer lqaɛa. Imiren kan Ruth tekkes-as-d agrud-nni gar ifassen-is, dɣa teṭṭef-it. Dɣa Illu yefka-yas-d i Ruth awal n tmusni. Tenna-d baba-s n teqcict-agi c'est un franc-maçon. Dɣa imdanen-nni yettẓallan fell-as di lqaɛa, ttẓallan mgal ṛṛuḥ-nni n la franc-maçonnerie i yellan deg-s. Dɣa yeffeɣ ṛṛuḥ-nni s yiwen n leɛyaḍ akka iǧehden i iḍulen. Lameɛna ayen i yessewhamen d akken agrud-nni i teṭṭef Ruth yessufeɣ-d yiwen n ṣṣut iǧehden am wakken swaswa i t-id-tessufeɣ yemma-s. 6 n sswayeɛ mbeɛd tuɣal-d teqcict-nni ɣer unejmuɛ n tmeddit, tewwi-d agrud-nni. Tenna-d: "Bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ belli gar ṣṣbeḥ akked tura teswa tlata les biberons yerna ččuren." Tanemmirt i Yillu. Lameɛna agrud-nni yella d lmuḥal ad yeḥlu, alukan ur terriẓ ara qbel ddeɛwessu n la franc-maçonnerie. Ma yella llan yemdanen dagi i yellan neɣ mazal ttekkan di la franc-maçonnerie ama s yiman-nsen, neɣ s ttawil n yergazen-nkent, neɣ n ubabat, neɣ albaɛḍ i k-ittilin. Bɣiɣ ad ken-awiɣ di tẓallit i gar tejmaɛ-agi. Yezmer ad ilin wiyaḍ n lɛibadat am tigi, am trebbaɛ yeffren, tidukliwin n cciṭan, iɛum wayagi di ddunit ass-agi. Ma yella tettekkaḍ di yiwet si leḥwayeǧ-agi, bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ tura s yisem n Ssid Yasuɛ, ad ten-teǧǧeḍ. Nezmer ad nsusem i leɛnaya-nwen, yerna neqqim? Tanemmirt. Nekk ur bɣiɣ ad ḥecmeɣ ula d yiwen, akka weḥd-s. Nekk ad d-iniɣ kan taẓallit. Ma tuḥwaǧeḍ ad tt-id-tiniḍ, in-as-tt i Yillu deg wul-ik, akka? Ihi in-as: "A Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, bɣiɣ ad k-qedceɣ, u ad k-ḥemmleɣ. Ma tella di tudert-iw, neɣ di twacult-iw, ddeɛwessu n la franc-maçonnerie, neɣ lɛibadat nniḍen, ad k-in-ssutreɣ ad yi-tserrḥeḍ, u ad yi-teɛfuḍ, u ad terẓeḍ tazmert-is yellan fell-i. Di lawan-agi, s yisem n Yasuɛ. Amin. Ad ken-ibarek Yillu. Ad ken-ibarek Yillu." Nqerreb-d ɣer taggara. Yezmer lḥal ad twaliḍ belli ayagi iḍul, lameɛna imi wen-nexdem ayagi akkagi d agraw, ur nuḥwaǧ ara ad t-nexdem i mkul yiwen weḥd-s, axaṭer ayagi ad yeṭṭef aṭas n lweqt. Aḥebbas aneggaru iɣef i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ d later n ddeɛwessu. Nehder-d ciṭuḥ ɣef wayagi iḍ iɛeddan. Nekk bɣiɣ kan ad wen-d-ɣreɣ tabdart n licarat n ddeɛwessuwat i yettilin ama ɣef tudert n yimdanen neɣ ɣef twaculin. Ma yella aṭas si leḥwayeǧ-agi i twalaḍ di tudert-ik neɣ di twacult-ik, yezmer mliḥ belli tella ddeɛwessu fell-ak. Meɛna lexbar yessefraḥen d akken Yasuɛ yuɣal d ddeɛwessu iwakken ad d-nettwafdu si ddeɛwessu yerna ad d-neṭṭef lbaraka. Lameɛna, aṭas n tikkal, tewwi-d fell-aɣ ad neǧǧ ssebba-nni n ddeɛwessu, wa nessuter aserreḥ. Ad awen-d-ɣreɣ kan s lemɣawla licarat-nni icerken n ddeɛwessu. Tamezwarut, tawarẓa n leɛqel akked iḥulfan. Ma yella wayagi deg umezruy n twacult-ik. Tis snat, lehlakat ur nḥellu ara yerna i d-yettuɣalen, ladɣa widak i d-yettwawraten. Axaṭer licara n ddeɛwessu d akken tettɛedday si tsuta ɣer tayeḍ. Tis tlata, aɣelluy n tadisin i d-yettɛawaden akked lehlakat yeɛnan tarrawt. Yerna ticki i ɣ-teɛna temsalt, yerna ilaq ad neẓẓal ɣef ṣṣenf-agi n lehlakat, nekk akked Rut nettemɛamal yid-s am ddeɛwessu. Yerna nwala aṭas n lxalat i iɛuqren, uɣalent zemrent ad sɛunt dderya, yerna nwala aṭas n tlawin ttwaserrḥent seg wuguren n tarrawt. Ama d les tumeurs, d leḥwayeǧ nniḍen i yekksen deg waskiwen n tlawin. Axaṭer tekkes ddeɛwessu. Wayeḍ, berru di zzwaǧ d twaculin yerwin. Ma yella deg umezruy n twacult yella waṭas n berru deg-s, yerna di twacult-nni wa yettnaɣ akked wa, tzemreḍ ad tetḥeqqeḍ belli tella ddeɛwessu fell-as. Wayeḍ d lexṣaṣ deg iṣurdiyen i yettkemmilen. Yerna kečč ur tessawḍeḍ ara yakk ad d-teffɣeḍ di lexṣaṣ-nni n uṣurdi akked lḥif. Tayeḍ d win mi ḍerrunt twaɣiyin aṭas. Ad tiliḍ daymen d win iwumi ḍerrunt twaɣiyin. Ad tleḥḥuḍ akka deg ubrid dɣa ad terẓeḍ deg uḍar. Ad tɣelqeḍ tawwurt n tkeṛṛust ɣef tefdent-ik. Yerna teẓram d acu i walaɣ deg yimdanen-agi? Akken kan aqrib ad awḍen ar wanda ara ttewserrḥen, dɣa ad ccḍen daɣen. D lewhayem. Deg inejmuɛen n userreḥ i xeddmeɣ zik, imdanen i ibeɛden i wazal n 100 kilumitr ttɛaraḍen ad d-asen, lameɛna deg ubrid tettruẓu tkeṛṛust-nsen. Ayɣer? Tella ddeɛwessu. Taggara, wid ineqqen iman-nsen d wid yettmettaten yir lmut. Tura, ur nettaṭṭaf ara aṭas n lweqt deg wayagi, lameɛna ad d-nini i tikkelt nniḍen, tanemmirt a Ssid Yasuɛ, d akken s lmut ɣef umidag tuɣaleḍ d ddeɛwessu, iwakken ad d-ttwafduɣ si ddeɛwessu. Ihi mi ara d-tinim ayagi, aneft-as a wen-yettwakkes. Yezmer tura kan ad k-d-teḍru lḥaǧa. Yezmer ad teffɣeḍ syagi d amdan yemxalafen. Dɣa tili n ṭṭlam tella ɣef tudert-inek, yerna tettabaɛ-ik. Mi ara ttɛaraḍeɣ ad sen-d-sfehmeɣ i yimdanen d acu-tt ddeɛwessu, qqareɣ-asen am tili n ṭṭlam n wayen iɛeddan, lameɛna tettban-d daymen tettezzi fell-ak. Neɣ am ufus i d-yeffɣen seg wayen iɛeddan, akken kan ara tiliḍ qrib ad tneǧḥeḍ, afus-agi ad k-id-iqerreɛ. Ma yella bɣiɣ ad s-semmiɣ i wayagi, ad s-semmiɣ facal neɣ aqḍaɛ n layas. Nekk mlaleɣ-d d waṭas n yimdanen i yesɛan akk ayen i ilaqen i wakken ad neǧḥen. Acḥal d wacḥal n tikkal i qrib ad neǧḥen, lameɛna imiren kan teḍra-d lḥaǧa n diri. D ddeɛwessu. Yelha. Tura Ṛṛuḥ Iqedsen meqqer yerna yezmer ad yemɛamal di yal taswiɛt yerna d yal ṣṣenf n ddeɛwessu i yellan. Yezmer ad teṭṭfeḍ aṭhelli i kečč i weḥd-k, mačči sɣur Derek Prince, lameɛna sɣur Ṛṛuḥ Iqedsen. Ṭṭef kan lweqt tesmuqleḍ ɣer tudert-ik. Muqel ar wayen iɛeddan. Muqel ma yella tella yiwet si licarat-nni i d-weṣfeɣ. Yelha, tura init-d ayagi s deffir-i. Tanemmirt a Ssid Yasuɛ, d akken ɣef umidag tuɣaleḍ d ddeɛwessu, iwakken ad d-ttwafduɣ si ddeɛwessu, yerna ad kecmeɣ ɣer lbaraka. Yerna ɣef ddemma n wayen i txedmeḍ, deg yiḍ-agi a Ssid Yasuɛ, deg yisem-inek i yeɣlayen, nekk ad serrḥeɣ i yiman-iw si yal ddeɛwessu yellan fell-i neɣ ɣef twacult-iw. Yerna ad sutreɣ lbaraka, tin akken i yi-d-tuɣeḍ s idammen-ik. Tanemmirt a Ssid Yasuɛ. Iyyaw ihi tura ad t-neḥmed s tyita n ufus. Haliluya, tamanegt i Yillu. Yelha. Wagi d aḥebbas aneggaru. Tella lḥaǧa nniḍen i ilaq ad teẓrem. Mi ara nɛeddi ad nẓall f imuḍan, tikwal lehlak ssebba-ines i yellan sdeffir, ya d lerwaḥ n diri neɣ d ayen icudden ɣer wayagi. Yerna leqdic n useḥlu n imuḍan, ḥseb daymen yeqqen ɣer leqdic n usufeɣ n lerwaḥ n diri seg yemdanen. Ayagi ur yettwaxdam ara di kra n tmezdayin, lameɛna a wen-d-iniɣ yiwen i ixedmen ayagi. D Yasuɛ, swaswa. Iyyaw ad nwalit yiwen n umedya, nniɣ-awen-d ayagi i wakken kan ad twejdem mi ara d-iḍru wayagi. Luqa ixef 4. Luqa ixef wis 4. Tiseddarin 40, 41. Luqa ixef wis 4, 40, 41. Mi yeɣli yiṭij, wid merra yesɛan imuḍan yuḍnen mkul aṭṭan wwin-as-ten-id. Yessers ifassen-is ɣef mkul yiwen deg-sen, dɣa yesseḥla-ten. Llan daɣen leǧnun i yeffɣen seg waṭas n lɣaci ttɛeggiḍen, gar tamawt ɣer wayagi dakken leqdic-agi n trusi n ifassen ɣef yemdanen yuḍnen i wakken ad ṭṭfen ḥellu, yettawi-d tuffɣa n yir lerwaḥ. Axaṭer mi ara tebdu leqdic tezmert n Yillu i iɛeddan i ugama, yir lerwaḥ ur ttizmiren ara ad qqimen imi tewwi-d fell-asen ad ffɣen. Tura, llan sin iberdan meqqren yemxallafen, ideg ssebba n waṭṭan tettili d lerwaḥ n diri. Amezwaru, ttilin srid d ssebba n lehlak. Llan kra n lerwaḥ i yettilin d ssebba n leɛyub, n lqerḥ, n ukraf, neɣ n lmut. Ad d-adreɣ kan rebɛa-agi ukud nettemɛamal daymen. Di lemtel, aṭas seg wid i yesɛan kra n leṣnaf n ukraf, n wejgu n weɛrur, neɣ wid t-yesɛan ur iqeɛɛed ara, ssebba n wayagi d ṛṛuḥ n ukraf. Yerna i wakken amdan-agi ad yettewserreḥ s lekmal, ilaq d akken ṛṛuḥ-nni n ukraf ad yeffeɣ seg-s. Yemlal-d Yasuɛ yiwet n tmeṭṭut i yellan teɛwej, yerna ur tezmir ara ad tqeɛɛed lqedd-is. Netta ur yemɛamal ara yid-s am lehlak n lǧetta. Yenna-yas: "Tameṭṭut-agi icudd-itt ṛṛuḥ n ukraf i wazal n 18 n iseggasen." Mi s-iserreḥ si ṛṛuḥ-nni n ukraf, imir imir tbedd tqeɛɛed lqedd-is. Nemɛamal merra d wigi aṭas n tikkal. Nekk ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ttfaṣil n wayagi merra. Lameɛna nekk ad d-hedṛeɣ kan ɣef ṛṛuḥ n lmut i yellan yerna s waṭas. Yerna amek i iqeddec ṛṛuḥ-agi? Netta yettarra imdanen d ineɛyuba yerna ḍeɛfen, ur ǧhiden ara maḍi. Ɣer taggara, imdanen-agi ad mmten uqbel lawan. Yerna imdanen yesɛan ṛṛuḥ-agi sɛan tamuɣli n diri ɣef tudert. Imdanen-agi ḥemmlen ad ilin di teswiɛin yeṭṭulmen, ɣef wayagi ttrusun lqecc aberkan. Tella lḥaǧa n diri i ixeṣren di tudert-nsen. Tewwi-d fell-i tiswiɛin ad weṣṣiɣ tilmeẓyin d akken ur ttrusunt ara lqecc aberkan maḍi. Yezmer ad k-isewhem wayagi, lameɛna yella wassaɣ gar leḥwayeǧ-agi. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ ur ilaq ara ad telsem lḥaǧa taberkant, lameɛna kra n yemdanen, yelha-yasen yerna d ṛṛay ukyis d akken ur ttrusun ara maḍi aberkan. Nekk akked Ruth nemɛamal yakan d luluf n liḥalat n yemdanen i yuḥwaǧen aserreḥ si ṛṛuḥ n lmut. Tura ad nexdem yiwet lḥaǧa ur d-heggaɣ ara. Nekni nufa-d d akken daymen ayen i ilaqen ad txedmeḍ, d akken ad tbeddleḍ ayen n diri s wayen n lɛali. Yiwen seg gar iberdan swayes i d-yettas ṛṛuḥ n lmut, ad tiliḍ tfecleḍ, tqeḍɛeḍ layas, tettwaḍelmeḍ, dɣa s-tiniḍ lukan mmuteɣ axir. Ttmenniɣ ad mmteɣ, d acu n nnfeɛ n tudert? Mi ara d-tiniḍ ayagi, tnecdeḍ-d ṛṛuḥ n lmut yerna tenniḍ-as yya-d ɣur-i, yerna tḥekkem, yerna netta ur yuḥwaǧ ara ad t-id-tnecdeḍ aṭas. Yiwet si gar leḥwayeǧ yakk i iweɛṛen i yezmer ad d-yini umdan ttmenniɣ lukan i mmuteɣ. Nekni ur nettɛawad ad d-nini akkagi. Nekni tura ad ak-nefk tagnit i wakken ad tbeddleḍ leḥwayeǧ-nni n diri i d-tenniḍ ɣef yiman-ik s wayen yelhan. Ahellil 118 taṣeddart 17, win i t-yuran yenna-d: "Ur mmuteɣ ara, lameɛna ddreɣ, yerna ḥekkuɣ ɣef wayen yexdem Yillu." Ayagi d leqrar yelhan. Akka? Ihi tura nekk ad t-id-iniɣ, mbeɛd ad iyi-d-tḍefrem s deffir i wakken amkan-agi merra ad yeččar d liman. Ur ttɛaraḍet ara ad t-id-tinim yid-i lameɛna deffir-i. Ur mmuteɣ ara lameɛna ddreɣ. Lameɛna ddreɣ, yerna ḥekkuɣ ɣef wayen yexdem Yillu. Imi i tceffum mliḥ, init-tt-id yid-i tikkelt-agi. Ur mmuteɣ ara, lameɛna ddreɣ, lameɛna ddreɣ, yerna ḥekkuɣ ɣef wayen yexdem Yillu. Bɣiɣ ad d-tekkrem u ad t-id-tinim. Yelha mliḥ mi ara d-nini ayagi s ibeddi. Nekki ur kennuɣ ara zdat n weɛdaw. Nekk ur t-ttaǧǧaɣ ara ad yeɛfes ɣef iḥulfan-inu d wadduden-inu. Yelha, i tikkelt tis tlata. Twejdem? Ur mmuteɣ ara, lameɛna ddreɣ, yerna ḥekkuɣ ɣef wayen yexdem Yillu. Tura yelha imi t-id-nenna kul yiwen weḥd-s. Tura bɣiɣ ad tezziḍ ɣer yiwen i yellan ɣer tama-inek, ad t-tmuqleḍ qbala s allen u ad as-tiniḍ: "Ur mmuteɣ ara, lameɛna ddreɣ, yerna ḥekkuɣ ɣef wayen yexdem Yillu." I shall not die, but live and declare the works of the Lord. Say it to Rosanna. Ur mmuteɣ ara, lameɛna ddreɣ, yerna ḥekkuɣ ɣef wayen yexdem Yillu. Iyyaw ɣef lsas n wayagi ad s-nessalit lɛibada d leḥmadi i Yillu. Ad k-neḥmed a Ssid Yasuɛ. Tanemmirt a Ssid Yasuɛ. Tamanegt i yisem-ik. Tamanegt i yisem-ik. Tamanegt i yisem-ik. Tamanegt i yisem-ik. Tarennawt, tarennawt, tarennawt. S idammen n izimer akked yisem n Yasuɛ. Amin. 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 Tanemmirt a Sidi. Tanemmirt a Sidi. Tanemmirt a Sidi. Tanemmirt a Sidi Yasuɛ. Haliluya. Tfazeḍ.